Amawakawaka abantu bengungelene eVatican City ukuya kunika imbeko yokugqibela kuPope Francis wamaKatolika ngelixa apha ekhaya bekukhahlelwe okokugqibela kwiqala lemidlalo kamabonakude uDon Mlangeni Nawa. Amapolisa aphanda isiganeko sokuduka kwamapolisa amathathu kwaye abila esome ekhangela la mapolisa nebesingise kwiphondo laseLimpopo esuka eBloemfontein. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzonsundu. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela uPope Francis namhlanje eSt Mary Major emva kwenkonzo ezinyaswe ziinkokheli zehlabathi eSt Peter's eVatican City nekulapho ebechitha khona ixesha lakhe elininzi ngexesha esaphila. uPope Francis uhleli kwesi sikhundla iminyaka eli-12 de wasutywa kukufa ngomvulo wepasika eneminyaka engama-88 emva kokuhlaselwa sisifo sokuficala. Babalelwa ku-250,000 abantu abagcwale emswaneni okokugqibela bebuka umzimba kaPapa kwezintsuku zintathu zidlulileyo. Ukanti lo nyawontle unguPope wokuqala ukufihlwa ngaphandle kwaseVatican City emva kweminyaka emininzi. Xeshikweni ziliqela nezithetha ziyekisayo njengenkokheli ebixhuzula imikhala iminyaka engaphaya kwe-10 njengokungcwatywa ngeebhokisi ezintathu ezidityanisiweyo. Iinkokheli zebandla lamaKatolika zihlabe ikhwelo ekukhathalalweni kwababhaci kwanokupheliswa kwemfazwe kananjalo nenyathelo elikhawulezileyo lokujongana noguquguquko lwemozulu. Oko ke kukunika imbeko kumfi uPapa. In questa maestosa piazza. Silapha eSt Peter's Square apho uPope Francis ebechitha khona ixesha lakhe elininzi kwindibano iminyaka eli-12. Sihlangene ngenhliziyo ezilusizi nangomthandazo njengoko sijikeleze intsalela zomzimba kaPope Francis. Somelezwa ke ngoko lukholo oluqinisekisayo ukuba ubukho bomntu abupheleli emngcwabeni kodwa endlini kaBawo. Kwizidubedube ezigqubayo eziphelekwa inyikitya yokufa zakutshanje, uPope Francis ngokungapheziyo ebeliphakamisa ilizwi lakhe ebongoza uxolelwaniso kwaye ecela ingqiqo nothethathethwano olunyanisekileyo ukuze kufunyanwe izisombululo ezinokubakho ngelithi ezimfazwe zidala isangxo kubomi babantu. Umzimba wakhe ubekwe eSt Mary Major kwinkonzo yabucala nalapho kuvakala ukuba ke uluntu luza kufumana ithuba lokutyelela ingcwaba lakhe ngentsasa yangomso. We love him so much because he was a right person. He stood for our rights. So we're here to pay respect for this Pope that was a huge impact on our lives. And the rosary that we consider the strongest weapon, we call for his mercy. And we ask God to bring us peace in our homeland. There's a saying that every Pope is always chosen by the Holy Spirit, whether it be bad or good. But the first thing to remember is that the Pope is always chosen by the Holy Spirit, and it's up to him to how to lead the church. But it's always chosen by the Holy Spirit. We should have faith in this one. Ukungcwatywa kukaPope Francis ngoku kuza kulandelwa ziintsuku ezili-9 zokuzila. Kambe iinkokheli zebandla lamaKatolika zona ziza kuthi qolo zibamba inkonzo eRome nakwezinye iityalike zelibandla. Lichazwe njengomntu ebekwazi ukudibanisa abantu iqala lemidlalo kamabonakude neqonga uDon Mlangeni Nawa ngethuba lenkonzo yakhe yomngcwabo nebibanjelwe eGermiston eKuruleni namhlanje. uNawa ubhubhe kwiveki ephelileyo emveni kwengulo ende esilwa nomhlaza. Ukanti inkulu baphathiswa yaseGauteng ithe liqala belisoloko libongoza ukuba lixhaswe ngezezimali licandelo lezobugcisa kweli. Asisukumeni nathi sonke simkhaphe namhlanje, siyamkhapha namhlanje. uNawa uqale ukuvela kumabonakude ngethuba idlala indawo yokuba nguDavid kubambo lwami ngo-1989 ze ngo-1992 wazibalula ngakumbi ngethuba enguzakhe Mhlongo kumdlalo othi hlala kwabafileyo. Abantwana bakhe bazityande igila ngoyise. What a wonderful father he was. We will all have unique experiences that we had with him. He was a great mentor, a great music buddy, a great pool guy,
And he was a loving father. Unkosikazi wakhe ubambe ngazo zozibini kwabo bathe babaxhasa ngethuba lobunzima. Umyeni wami ubephethwe i-prostate cancer. Wasebenzisa i-chemo yokuqala, azange isebenze. Wasebenzisa yes2, it became so aggressive to his body by cutter in the middle. So he gained weight with time, but it was a false weight. Chemo resulted with him generating a lot of water in his body. Esibhedlela bamdrainer, he's been going in and out of hospital to an extent that bamkhipha ke bathi hamba uyofa ekhaya. Oogxa bakhe nabo bathe banika imbeko yabo kuBradon. Mhlaro moholo owile. A great baobab has fallen. I'm saddened that you lost and death won. I'm consoled in knowing that you played your music and danced to the tune of your God-given talents for decades. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi uthi uBradon ebethe qolo ukuphakamisa imingeni ejongene namagcisa. He was one of the special generation of activists who combined acumen with activist skills, underpinned by organizational loyalty and discipline, a role model for future artists. Ngo-2006 wathi wajize ngewonga lokuba ngoyena mdlali weqonga obalaseleyo kwi-SAFTA Awards ze wawongwa ngegalelo lakhe kwimiboniso bhanyabhanya ngo-2018 kumsitho i-Royalty Awards. Mapolisa aphanda isiganeko sokuduka kwamapolisa amathathu kwaye abila esoma ekhangela lamapolisa nebesingise kwiphondo laseLimpopo esuka eBloemfontein. Ngokwengxelo esuka emapoliseni lamapolisa amathathu indawo agqityelwe kuyo kuseGrasmere Toll Plaza ku-N1. Ubuxhakaxhaka obusemotweni nobunceda ukuba zifunyanwe imoto ezilahlekileyo kunye nee-cellphone zabo zicimile. Kungoku nje amapolisa asebenza imini nobusuku ngelokukhangela oogxa babo. Inkokheli zombutho IFP zikwingingqi yaseMandeni KwaZulu-Natal kwiphulo lokungena umzi nomzi ngaphambi konyulo lovalo zikhewu oluza kusingathwa kuWard 18 ngolwesithathu eveki ezayo. Eli phulo likhokelwa ngumongameli walombutho umnumzana Velenkosini Hlabisa ephelekwa ngusihlalo we-IFP KwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli. Esi sikhundla sivuleleke emva kokuba uceba wale ndawo edutyulwe wabulawa. Mana amaqela angenela olunyulo kuquka i-MK Party, ANC kunye ne-EFF. We are contesting the ward with the ANC, with the MK and the IFP on Wednesday. That is why we are doing all it takes. That this ward has been the ward of the ANC up to the previous council. The IFP wants to reclaim this ward back to the IFP, and we are doing all it takes. We are very willing that if people say, no, we are not giving one political party supreme power to govern, you work as a coalition, we are ready for that stage. But the priority, we need an overall win where we govern now and where we are in a coalition, and also take over and participate in the governance of bigger municipalities. eThekwini, in KwaZulu-Natal, in other metros throughout South Africa, because that is where more resources in terms of service delivery are kept. Kulibaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli uthi baza kuqhubeka nokunika inkxaso amaxhoba athe adilikelwa zizindlu ngenxa yezikhukhula. Okukuza ngelixa apha amaqela ajengene neentlekele athe angenelela emva kokudilika kwezindlu kwindawo yaseMlazi Zolo ngenxa yemozulu engentlanga. Abantu abahlanu bangeniswe esibhedlele ngenxa yale ntlekele. LokaNtuli uthi baza kubamba ingqungquthela yoguquguquko lwemozulu kungekudala nanjengoko eliphondo lithande ukuthwaqwa Today, the MEC for Kokta, Reverend Chelezi, is also there to ensure that they are getting necessary support. But at the end of the day, he will be putting together
the final report to the extent of the damage, so that also myself I will identify maybe a different role to play from what they've played, as we are working as a team, including the eThekwini Metro, to ensure that we support the victims. But I think, Mfumbathe, the problem of the climate change in KwaZulu-Natal is a reality, and we'll be hosting the climate change a seminar in this month, so that we look at the long-term and the medium-term plans. Umbutho wegalufa eMitchells Plain eKapa udlala indima ephambili ekuphuhliseni isakhono segalufa kulutsha lwalengingqi, kwaye enye yenjongo zeliphulo kukukhwebula ulutsha kwizenzo zolwaphulo-mthetho. Ngonyaka ka-2019 ilungu lasekuhlaleni laqalisa iphulo lokufundisa abantwana egalufa kwibala lemidlalo laseLindria eMitchells Plain eKapa. Usihlalo wale club umnumzana uJerhard Kasu uthi impumelelo yeqela lakhe ibe ngenxa yokuzimisela kwaba badlali baselula. Looking at the field and the facility that we practice at, it might be hard to imagine that any kind of success actually comes from here. I mean, the grass is almost ankle deep. But over the past 6 years, since we've started this program, we always speak about one of our greatest success stories in Tyra Boysen. She's 15 years old now, 16 years old. And when she started here, just like many of these little kids are now, she couldn't even hold a golf club. And today, as we're speaking, she's actually competing in a regional competition in Worcester. Abanye baba bantwana baye bafumana inkxaso-mali yezemfundo evela kwa-Bidvest, nalapho baza kuthi bafumane imfundo engcono. Ukanti aba bantwana bathe lithuba libasindise kwiimpembelelo ezimbi ekuhlaleni. I'll probably be with bad influences, doing drugs and stuff like that. I mean, this sport kept me away from a lot of bad influences and bad people. It's very inspiring. I saw my cousin, he was starting to play golf. So that inspired me to start playing golf too, because I was just lying in my bed every Saturday. Umqeqeshi weli qela uthi ukhuseleko lwabantwana eyona nto ibalulekileyo. I make sure that I'm the first one on the field some Saturdays. Then I'm looking to look at, and I make sure that the area is safe for the children. Eli qela linethemba lokufumana iziseko zophuhliso ezingcono ukuze lenze nangakumbi ekuphuhliseni izakhono zabadlali. Umnyhadala iSplash FM Music sele ugqibe 33 wasekwayo, ukanti ngabantu abathe kratya kuma-8,000 abahambele eli theko besonwabela iindidi ngeendidi zomculo kwifama ekufuphi nase-Underberg KwaZulu-Natal. Yintaphane yabathandi bomculo abathe gubucala kule fama ukuza konwabela lo mnyhadala owasungulwa ngomnyaka ka-1990. So we've got 400 different musicians here over 4 days, and that's a real congregation of this wonderful blend of talent, creative talent. And the musicians are what make Splash FM, and to have 400 of them from around Africa and around the world in this very special place in Underberg is a really wonderful gathering of wonderful creatives. Kanti belingayintoni itheko ngaphandle kwemisebenzi yezandla, ukutya neziselo, kananjalo ke abaququzeleli baqinisekise ukuba ziyathintelwa izifo ezithile ezithi zosulele abantu ngokukhawuleza kwiindawo ezifana nale. There's a lot of tourists this year. We have increased from 10,000 to 12,000, and we are happy that all our B&Bs and hotels are fully booked right now, and even in Underberg all the stock is wiped out. Abalandeli abathanda umculo baqhayite ngamagcisa lapha ekhaya nawamanye amazwe kwiintsuku ezine. So to anyone who's an upcoming artist, I urge you to keep on trying, keep on pushing, invest in your arts especially, and then make your way to Splash FM. Applications usually open towards the end of the year for the year following. Sibonga kakhulu ukuthi umasipala asilethe kule ndawo ngoba kuze imisebenzi yethu yaziwe. Ukanti ukuziswa kwalomnyhadala kumasipala iDr Nkosazana Zuma kubonakala njengekhubalo lenkuthazo kwimvumi nakumagcisa asekuhlaleni. Nansi Mazulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke
kuwe mamqwathu ukhatho kaloku inzwakazi yasemazangweni apha uncuthu ndiyabulisa kakhulu nawe ke mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam lemozulu mna ke igama lam ndikuthabile makhabula mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje masenje nje nantsi imozulu mvanje buzekhaya siyaziphawula kaloku umfanekiso wokuqala nolapha ke emva kwam ophawula ngamandla iziganeko nje kumzantsi Afrika phela imeko miyandundu mpela kakhulu kwalaphondo lonke nje lapha eFree State ngamandla apha kwincam yalo indawo ezifana phakathi koVelcom ekuseni futhi nazo zonke zaziphaluka ngala 10 degrees baqhubeke bekele ekhaya baluvale balusonge kakuhle futhi lasukula ngomso ngamafunja ngephi ngamashumi 20 azakhathwe sisine kanti ke xa uthe chungcembe nam njengamaqondo wakho ngibukula amaphansi naphezulu ngelokuqala nqa iphondo kuphaya kaloku empuma koloni njengapha kumantla futhi kuAlvanex ikhona inkwankca pha nomoya ubhudla mpela ngala 8 degrees ngexesha lasekuseni kanti ke baphila kanje phaya ephondweni laseFree State ngamandla futhi kumantla kuyabanda ekuseni pha koSasolburg nendawo zonke zikufuphi njengapha kaloku Frankfurt kwimpuma yelaphondo nabo ke pha bavuswa kaloku ngula 8 degrees ngomso bona baphila ngolu hlobo ke mbukeli wam phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla phaya elinxomeni njengapha kaloku Fredendal licwengile phaya liphume lonke ilanga ngayo yonke nje lava kwidlala ngomso kutshise impela futhi ngamashumi 3 azakhathwe sisixhenxe kanti ke zebenjenje phaya kwelaphondo laseNorthern Cape elikumandla kakwimbukeli pha koKoromani kwasekuseni futhi ngala 11 degrees napha kwimpuma njalo kwafuthi koKimberley ekuseni futhi lelo shumi nje elinanyo yonke lava kwimini ngomso kanti mbukeli ekhaya chungcembe kwakhona nam kwakhona futhi phaya ephondweni laseNorthwest amazantsi walo Bloemhof umzalo pha kwasekuseni kula 11 kube bubanda ke phaya kaloku koKlerksdorp ngenxa yaye ke la 8 degrees bona ke mbukeli phaya ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina kalomzuzu kumandla wakhona futhi koBonkenspruit phaya ekuseni ngabandi khona inkwankca njengephi napha kumncam yelaphondo Johannesburg eThembisa eSoweto futhi kuyaba nampela ngala 9 degrees kanti xa unyuka nam ngokubanzi phaya futhi ephondweni eliseLimpopo ngamazantsi welaphondo futhi koBilabila phaya neziphaluka ngala 12 degrees naphaya ePhalaborwa kuyabanda futhi ko17 degrees sehle njalo futhi sithe chu phaya ephondweni laseMpumalanga ngamandla futhi kwintshona yalo eMalahleni ngo9 ekuseni napha kumantla koSikhukhuza kwakhona futhi kuyabanda kancinci phaya ekuseni ngelashumi nje elikhatshwa kaloku sisithatha mbukela ekhaya kavume wethu ndivale ndisonge phaya KwaZulu-Natal ngomso kumantla phongola futhi qabaqaba ngamafu yonke lantsasa ngeshumi nesine napha koNewcastle ngabanda ekuseni ngesasithoba ma ndikuthanda kangaka xesha lemiyole kanibukeli sinishiya nemifanekiso yomngcwabo kaPope Francis kamnandi mawethu.